khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin a voi in kan chim si ahcun a voi 20 le voi kuanak online in kan i pumnak caan ṭha tein a kan phanter i caan ṭha a kan hmantertu kan Pathian hmasabik a min thangṭha um ko seh. God is good all the time. Bawipa cu ṭha a zungzal in lawmnak tampi ka ngei. Thawngthanhnak lei kan luh hlan ah November thla chung nawn zarhhnih thum chung ka vun lang kho lo. A ruang cu tu lio tlangrai COVID nih a ka tlunh ve ruang ah khan inn ah khan zeimawzat ni 20 leng ka kua i tu cu dam hi hiar cang. Cucaah cun nan hmai ah ka rak dir ṭhan khonak si. Damnak a kan petu kan Pathian min zong ka thangṭhat ti kha vun chim ta ka duhmi si. Kan Khrihfabu chungah siseh, kan community chungah siseh, US le vawleicung ram pumpi ah tu bantuk zawtnak in a zawmi tampi um cu si. Hi vialte rai in kan luat an luat kan luat khawh cio nak hnga ding caah khan a kan tlun zongah teinak kan hmuh nak hnga ding caah khan thlacam phil hna la usih ti kha thla i campiak cio hna usih ti kha vun chim ta ka duhmi si. I pakhatnak ah lawmnak bia vun chim ta kan duhmi cu nihin hi Sweet December a thlummi December a zarkhatnak kan phan si. Tu bantukin biakinn pulpit dawh tein a kan ṭampiaktu kan mino hna nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei i kan zapi tein kum dang bantukin kan rat khawh lo zongah online in an rak hmuh dih ko. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Biakinn dawh tein rumra ngei te le Jesuh chuahcam muisang muisam vawlei lei kan tuah tawn bantuk muisam cuang lakin a kan ṭampiaktu mino nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Cun department le committee le subcommittee tete nan dihlak nanmah le department cio in nan cawlcanghnak ah Pathian nih lam an hruai hna. Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Khrih le Khrihfabu caah pumpe chin ko u ti zong kha lawmnak bia chim pah in vun ten ṭhan ka duhmi si. I lawmhnak bia pakhat vun chim ṭhan kan duhmi cu atu hi kan Khrihfabu chungtel a rak si i state dang ah a pemmi a rak kir ṭhan cangmi Indiana a rak ṭhial ṭhan cangmi kha an um i cucu Bawi Van Hnin Zephai le Anthony Siang Nawl le Dawi Caan Lawngtlang mah zong kha dam tein kan sinah an rak kir ṭhan. Nan cungah kan i lawm. Pumhnak caan le atu nan rak pek hin Khrihfabu nih nuam tein le lawm tein kan in cohlan hna. Khrih le Khrihfabu caah nan pahrang hmang in pumpe dingin sawmnak le nawlnak tuah kan vun duh ṭhanmi si. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Cun lawmhnak bia pakhat vun chim ṭhan kan duhmi cu Khrihfabu nih aa hmaithlakmi New Life Ministry umnak ding caah khan Church Council in siseh EC in Church Council in Khrihfabu pi tiang hmun cawk dingin timlamnak ngeih rak si thlacam rak si. Saduhthahmi kha committee nih tluang tein an tawlrel i a luanciami November ah khan closing tuah a si cang. Cucu kan hnulei ah khan kan thanh cang bantuk khan tingli le thong 40 man si i Morgan thong ah khin si thlakhat ah thong thum le 700 hi thlakhat ah bill pek ding si. Cucu closing tlamtling tein kan tuah khawh cang i zeitik dah an i ṭhial lai timi tu cu kan thanh kho rih lo. Ṭhutdirnak a vun sersiam in an i ṭhial tik zongah kan nau le nih media pawl zong nih hman ka kan thlak piak te u law video rak kan thlak piak te u law Khrihfabu zapi nih kan va zoh khawh rih lo zong ah hmu kho ding in rak kan tawlrel piak te u ti zong kha media kan nau le cung a nawlnak tuah kan vun duhmi si. I cucu innpi cu tlamtling tein closing kan tuah cang. Khrihfabu hna nan thlacam cionak thawng in a si. Hmailei ah pehzul in ṭhawng chin lengmang in New Life Ministry zong kan pehzulh khawh nakhnga thlacam hna usih ti kha lawmhnak bia he pehpar in vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun nihin hi kan pastor te nan hmu hna lai lo. A ruang cu Khrihfabu ah le kan chungah dam lomi an um ruang caah khan dam lonak he pehtlai in lenkai le herhmi tuaktan herhmi um caah khan an kalmi si. Tu hi Reverend Ṭha Bik Lian nih a kan umpi. Dam tein Khrihfabu nih kan community ah kan khuachung ah Indianapolis khuachung ah thinak dar kan tlaihpiak i Christmas zong nuam tein kan hman khawh nakhnga thlacam hna usih ti kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Reverend Lian Ceu dam lomi ca siseh cu Pu Thawng Cin Lailei in a rak kan tlawngmi Vuangtu khuami si. Anih tu cu Lailei in a rak tlawngmi si. A dam lo in um li tu hi zual ngai in um lio si. Cu zong cu thlacam phil hna la usih. Cun Khrihfabu chung i kan Khrihfa upa Pu Phu Ling siseh cun Pi Ṭial Pong siseh Salai Mang Khup Lian zong hi tu hi dam lo deuhmi thawngpang kan theih khawhmi a si. Dam lomi tete Khrihfabu chungah kan um rih kho men. Thlacam piak cio hna usih ti kha vun chim ta kan duhmi si. Cun EC meeting hi thla ni 19 ah tuah te lai ti kha hika hmun zong in thanh kan vun duhmi si. Khrihfa bu chungah damlo tete le rian herh tete nan neih khi bawmchan herhmi tete an um si ahcun pastor te le kan sa te an um ko, kan OS an um ko, na lo tein chon khawh i zuam hram u. Tam deuh cu senior pastor hi mihlun deuh tiah chonkhen a tong pah a um pah i hika hin Reverend Thabik zong cun Sia David zong tlangval phiatlat takmi an um ko. Nan herhmi caan karlak ah ni karlak ah fale zong an man lo karlak ah rian herh bawmmi nan um si ahcun chawn khawh i zuam te hna u ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Khrihfabu chungtel hrimhrim nih cun phone pakhat a ngeimi paoh nih kan pastor te le kan staff te an phone number hi nan phone ah rak i save dih u. Pakhat chawnh khawh lo zongah pakhat chawnh khawhnak dingin Khrihfabu member simi phone a neimi paohpaoh nih cun kan pastor te le staff an phone number hi mi hal chom hau loin rak i save cio hrimhrim u ti kha vun than ṭhan kan duhmi si. December thla Christmas camtuak si bantukin tukum cu Christmas kan tuah kho lai lo. Tuah um lai lo ti kha thanh a si cang. Sihmanhsehlaw kan pale nih an chim tawnmi cu camipuai, thlarau camipuai timi kha um tawn i kan thinlung chungah hin Khrih Jesuh Khrih hi kan thinlung bak ah chuak seh ti kha a kan cawnpiak an kan cawnpiak lengmang mi si. Voi dang cu meikhu lak ah kan ti ko lai puai tuah in nuam ngai in tuahnak ah khan khan chan kan hmang i tukum cu Pathian zong nih hin a kan test ve mi si ko ko. Cuahcun kan umnak hmun cio kanmah le inn cio ah kan zapi tein biakinn kan phak khawh lo zongah khi ca atu kum bantuk hi cu tuanbia bak si. Christmas hman khawh lo vawlei cung pumpuluk Khrihfabu kip nih Christmas tuah khawh lo bak in um kum cu tukum hi si lai. Kum thong hi le kum 20 si cang. I chinchiah awk tlak ngai kum si. Cuahcun hi bantuk kum ah hin kan thinlung chungah a hleikhun in Jesuh Khrih chuah cio nakhnga thlacam cio hna usih, pumpe cio hna usih ti kha sawm buin biak dongter tampi ka lawm. Baibal ca ka rak rel lai. Malakhi a ngan pathum a hme pahra. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, kan heksak tuah ngat u, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Bawipa nih rak kan heksak tuah u, a ti. Thla kan cam hna lai. Nifatin kan nunnak ah dong loin a kan zohkhenh i lam an kan hruaitu kan biakmi kan Pathian ka Pa min na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa kan lawm na min kan thangṭhat. Kan sual lio zongah Bawipa na kan dawt. Na hmaika Bawipa kan palh lio zongah nan kan dawt. Ngaihchiatnak chung zongin nan kan luatter i a muimi lam cung zongin ceunak ah nan kan hruai caah Bawipa kan lawm tuk hringhran. December a zarhkhatnak nangmah camcuah zong dam le lawm tein nan kan phakter caah Bawipa kan lawm. Bawipa na cathiang kan hmuhmi cu nan ka thangṭhat tikah nan kut lawng in rak ka thangṭhat hlah u na ti bantukin nihin ni ah Bawipa nangmah an thangṭhatmi hna, nangmah an dawmi hna le Bawipa nangmah an ṭanhmi hna nih na bia kha zulh in na dawtnak thei bu tein cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh Bawipa New Life Ministry caah siseh building saknak caah seh a lamkip in Bawipa na sinah kan rak put ṭhan. Hi vialte hi Bawipa kanmah nih kan tuah khawhmi a si lo. Nangmah nih na kan dawt i na kan zaangfah i na thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa tlawmte na sinah kan rak put ṭhan. Hi na chawva hi Bawipa nangmah nih rak kan cohlan piak law a kal a umnak ah Bawipa nangmah na sunparnak ding ca le Khrihfabu pakhat le pakhat kan i dawtnak le nangmah kan i theihnak caah Bawipa rak hmang ṭhan. Ka Pa, zeitluk in na ṭhat kan caah a ṭha tukmi Pathian, rianṭuan khawhnak an kan pe i mit au khawhnak an kan pe i ṭha tein nun khawhnak an kan pe i kuli ṭuan khawhnak an kan pe i kan phak bal lonak ram ah an kan umter i kan cin lomi le kan sak lomi le Bawipa, kanmah nih kan tuah lomi inn ṭhaṭha in kan umtertu Pathian na si zia kha na fale kan dawng tein kan theih i kan nun kan na hrimh ṭhan i na dawtnak he a philhmi si loin na dawtnak ah Bawipa aa lawm i nangmah kha Bawipa an thangṭhat chin lengmang i nangmah kha an pe chin lengmang mi na fale kan si khawhnak kha ding ca thluar kan chuah ko. Kan sualnak rel cawk lo rak kan ngaithiam. Ka pa, na hmaika santlai lo kan si. Na hmaika misual kan si. Kan sual bantuk cun Bawipa rak kan lehrul le Bawipa nihin hna hi Bawipa kan hmang kho hnga lo i Bawipa nangmah hi kan thangṭhat kho hnga lo. Na kan dawt tuk i na kan zaangfah tuk ruangah Bawipa na fale ZBC Khrihfabu zong nihin ni tiang Bawipa online in nangmah thangṭhat khawhnak kan hmuh hi Bawipa nangmah na dawtnak a si. Kan i lawm tuk hringhran. Ka pa rak kan philh hrawh hlah. Bawipa nifatin kan nunnak ah kan ca a herh bik le Bawipa kan ca a ṭha bik in na thluachuah ṭak rak kan hrawm ṭhan rih ko. Kan chaw na sinah kan putmi kan caan kan zeizong nangmah sinah kan rak chenh ṭhan. Thihnak nih a tei lomi na fa Bawi Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni ka rak sak dingmi hi kan herh bikmi ti si lai. Kan miphun nih kan herh bikmi, hruaitu hna nih kan herh bikmi, an nung Pathian bia lawng a si. Nu le pa nih kan fale hi nitin kan cawnpiak ding hna cu an nung Pathian bia lawng a si. Kan herh bikmi cu Jesuh lawng kan miphun le Khrihfa bu hna nih kan hrampi cu Jesuh lawng siseh kan dam lai thlarau thinlung taksa in. hna i kan i tinhmi kan hmailei ruahchannak hna cu Amah Pathian sinah um. Mino hna i kan i lawmhnak kan i nuamhnak ruahchannak cu Amah a bia chungah a um. Kan herh bikmi cu Jesuh lawng kan miphun le Khrihfa bu hna nih kan hrampi cu Jesuh lawng siseh kan dam lai thlarau thinlung taksa in. Kan herh bikmi cu Jesuh lawng kan miphun le Khrihfa bu hna nih kan hrampi cu Jesuh lawng siseh kan dam lai thlarau thinlung taksa in. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sicun Pathian bia rel dingin kan zapi tein dir hna u sih. Kan rel dingmi cu lamkaltu a ngan 12 pakhat in 24 tiang kha a si lai i kan i manh a si ahcun kan rel ṭi hna lai. Hi caan lio hrawng ah hin Siangpahrang Herod nih Khrihfabu chungmi cheukhat kha a hrem hna. Johan unau Jeim kha vainam in a thahter hna i hi nih hin Judah mi kha an lung a lawmhter hna ti kha a hmuh tikah Peter zong kha a tlaihter fawn hna. Mah hihi thilnu phulh lo changreu puai lioah khan a si. Peter cu an tlaih hnuah thong ah khan an thlak i ralkapbu bu li nih an cawngh. Bu khat ah cun ralkap pali lengmang an um. Herod nih aa tinhning ahcun Lanhtak Puai dih in zapi hmaiah bia ka ceih te lai ti a si. Cucaah Peter cu thong chungah khan an chiah ko. Asinain Khrihfabu chungmi hna nih cun a caah khan hla fakpi in an cam. Herod nih zapi hmaiah ka chuahpi cang lai tiah a timi caan a phak lai zan ah khan Peter cu ralvengtu ralkap pahnih hna karlak ah khan a it. Thirhri pahnih in an hren i thonginn kutka cu ralvengtu nih an cawngh. Chikkhatte ah khin vancungmi pakhat kha khika ah cun a hung dir i thonginn chung cu a ceu. Vancungmi nih cun Peter cu a liang in a hninh i a ṭhangh. Khulrang in tho tuah, tiah a ti. Hmakhatte ah Peter kut cu thirhri cu an tlak. Cun vancungmi nih cun aa thawh i, Na taisawm i sawmh law na kedan i den tuah, tiah a ti. Peter nih cun bantuk cun a tuah i vancungmi nih cun, Na puan kha i aih law hung ka zul, tiah a ti. Peter nih cun thonginn lengah khan a hei zulh. Asinain vancungmi nih a tuahmi cu a taktak a si rua ti awk a hngal lo. Langhnak ka hmuh rua tiah a ruah. Ralvengtu hna umnak hmasa bik le a pahnihnak kha an hei lonh i khuachung vun lanhnak thir kutka kha an phan. Kutka cu amah tein a rak i hung i annih cu an chuak. Lam kha an vung zulh i vancungmi nih khan Peter cu duak tiah an kaltak. Khi tikah Peter cu a lung a hung fim i, "Atu cu hihi amah tiah ka hngalh cang. Bawipa nih a vancungmi kha a run thlah i Herod kut chung le Judah mi nih ka cungah an i ruah chihmi vialte chungin a ka khamh," tiah a ti. Thil umtuning kha a hung fiang tikah khan Marka nu Mary inn ah khan a va kal. Khika ah cun mi tampi kha an rak i pum i thla an rak cam. Peter nih innleng lei innka kha a run kingh i a sinumnu Rhoda an timi nih hun awkah a va kal. Peter aw a si ti kha a hngalh tikah a lung aa lawm tuk i innka cu hung loin a kir i Peter kha lengah a dir ko tiah a chimh hna. Na molh tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw a si hrimhrim ko tiah a ti peng hna tikah khan a vancungmi a si lai an ti. Cu lioah cun Peter nih cun innka cu a kingh lengmang ko. Annih nih an va hun i amah cu an hmuh tikah an khuaruah a har. Dai te um um u tiah a kut in a hmuhsak hna i Bawipa nih zeitindah thonginn chungin a chuah kha kha a chimh hna. Mah hihi Jeim le ka unau dang hna kha va chim hna u tiah a ti hna i kaa dang ah a kaltak hna. Cun zinglei a hung si tikah khan Peter hi zei nih dah a ti hnga tiin ralvengtu hna nih cu awlokchong in an i tuai. Herod nih kawl u tiah a ti hna, sihmanhsehlaw an hmu kho lo. Cucaah ralvengtu pawl cu bia nan hal hna lai i nan thah hna lai tiah a ti. Cu hnuah cun Herod cu Judea ram khan a vung kal i Caesarea khua ah khan caan tlawmpal a vung um. Herod cu Tyre le Sidon mi hna cungah khan a thin a hung ngaingai caah cu hna nih cun a bu in amah cu ton awkah a sinah khan an va kal. A hmasa bik ah siangpahrang inn uktu Blastas kha anmah lei ṭang dingin an i sawm. Cun Herod sinah cun an va kal i, "I rem ko u sih," tiah an va nawl. Zeicahtiah tiah an rawl laknak cu Herod siangpahrang ram hin a si. An i tinh ni le Herod cu a siangpahrang thuam khan aa thuam i a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i mizapi sinah cun bia a chim. Bia a chimtu hi minung a si lo, Pathian a si, tiah an au. Herod nih Pathian kha upatnak a pek lo caah Bawipa vancungmi nih chikkhatte ah an vun tuk. Amah cu tholung nih an ei i a thi. Pathian bia cu a karh i a ṭhang chin lengmang. Cathiang kan relmi Pathian nih suahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi te kun in Pathian sinah thlacam hna usih. Bawipa, nangmah nih na kan dawt i damnak nunnak na kan pek. Khuaceu te zong a thar in Bawipa na kan pek i na thawh ṭhan zing zong dam lawm tein kan phan. December thla na chuah thla zong dam lawm tein kan phan i atu ah Bawipa hi bantukin nangmah kan in thangṭhat khawh ṭhan ca hin Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa caan sau nawnpi biakinn ah kan duh ning in kan i pumh khawh lonak caan hi a sau i zei can dah hiti hin kan kal rih lai ti hi Bawipa kan hngal lo. Bawipa minung tampi cu Bawipa online zong ah i pum ti lo. Biakinn zong ah Bawipa ra thuam ti loin Bawipa pumh lo hi a ziak in a ziakmi tampi minung kan sinak nih a kan tei caah kan um cang. Bawipa kan thin a phang, kan thla a lau, kan i pumh khawh ṭhan tikah zeidah kan lawh te lai ti hi Bawipa khuaza tampi kan ruat sihmanhseh nangmah nih na kan umpi ko, lam na kan hruai ko. Bawipa na kan hngalh ko i kan hmailei cu nangmah nih na tuaktan dih ko ti hi kan zumh. Zeicahtiah hi Khrihfabu nangmah nih na dirh i Bawipa hruaitu thluachuah petu Bawipa nangmah na si i zeizong vialte nangmah cungah hngat ko ti hi Bawipa kan zumh caah Bawipa kan hna a ngam ko. A ṭha bik in nang nih lam kan hruai ko tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Tuchun caan ah hi bantukin nangmah thangṭhat i kan rat tik zongah Bawipa hika pulpit cung i caan a hmangtu vialte hna zong tlamtlin lonak lawng te he Bawipa a rami kan si. Kan tlamtlin lonak hi Bawipa lo cio lo, kan sual kan palhnak ah khat cio lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan sining cio tein na kan cohlan i thlaw na kan chuah i kan in thangṭhatnak hi nangmah nih na kan cohlan piak lai, thlaw na kan chuah piak lai ti zong kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa Khrihfabu hmailei a kalnak lamthluan nangmah nawl si ko seh, a ṭha bik na ding lam kan hruai ko. USA zong thimnak Bawipa kan tuah cang kan ti nain nihin ni caan tiang hi Bawipa bawibai-nak nih a zulh pah rih. Bawipa hi zong hi ram ah bawibai-nak um lo tein a daih khawh i a sungmi zong nih a awngmi zong nih Bawipa ṭanh a ngeimi hna zong nih Bawipa aho kan ṭanh paoh ah aho kan dirkamh paoh ah Bawipa a phichuak hi dai le rem tein kan kalpi khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak rak kan pe law pumpak cio nangmah nih rak kan umpi ko. Aa cuhmi Bawipa minung pahnih zong nangmah nih thluachuahnak pe hna law umpi hram ko hna tiah zaangfah kan in hal. Bawipa kan Khrihfabu cawlcanghnak kan cawlcang kho lomi tam deuh a si. Bawipa kum a dih cang lai. Nangmah nih na kan umpi ko, lam na kan hruai ko ti kan zumh. Bawipa cawlcang kho hlah hmanh usih law Bawipa a zor chuk tuk cu kan si lo, na kan umpi, na kan zohkhenh caah ti hi kan zumh. Bawipa hmaikum lei zongah Bawipa budget kan suainak ah department vialte Khrihfabu cawlcanghnak Bawipa kan i timhtuahnak ah Thiang Thlarau na kan umpi, fim rak kan chim law a ṭha bik in kan suai i a ṭha bik in kan cawlcangh khawh nakhnga Bawipa hruaitu upa vialte, pastor vialte si hna seh, department Bawipa hruaitu lutlai vialte nangmah nih thluachuahnak pe hna law nangmah nih Bawipa lam hruai ko hna tiah zaangfa kan in hal. Dawtnak he kan i hruai thiam i Bawipa pastor te zong nih Bawipa dawtnak zawnruahnak, lungsaunak, thinfualnak, tangdornak he kan hruai thiam hna i Bawipa cuticun Khrihfa upa zong kan pehtlaih thiam hna i pakhat le pakhat dawtnak le remnak he Bawipa rian kan ṭuanṭi i kar kan hlanṭi thiamnak hnga ding zong Bawipa nangmah kan in herh hringhran ko, nangmah nih Thiang Thlarau in lam kan hruai law kan umpi ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa lutlai vialte lamhruai ko hna, lungsau thinfualnak, Bawipa dawtnak he Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna tiah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu nih kan i timhtuahmi tampi lakah Bawipa hall a dang sak ding zong, Bawipa inn dang sak ding zong kan i tim cuahmah. Atu hi hram kan domh cuahmah lio si cang. Bawipa nangmah nih kan umpi law a ṭha bikin kan lim khawh i Sunday school cawnnak kan timi zong ah Bawipa tlamtling te le sullam ngei tak in, hmual ngei tak in kan hman i Bawipa san a tlaih khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko tiah Bawipa zaangfa kan in hal. Bawipa New Life Ministry inn thar zong kan cawk khawh cang caah Bawipa kan i lawm tuk. Hi program hi nangmah nih Bawipa na kan pekmi si, na kan hmuhtermi si ti kan zumh. Hmailei kan i ṭhithruainak ah hi New Life Ministry Bawipa kan zohkhenhnak ah nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko. Sullam ngei tein khika i ummi zohkhenhtu Bawipa nang nih thluachuahnak pe hna law Khrihfabu zong thluachuahnak kan pe law thazaang kan pek i Bawipa hmailei ah ṭhawng ngai in kan kalpi khawh nakhnga nangmah nih Bawipa kan umpi ko, kan zaangfah ko tiah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu chungah Bawipa a dam lomi tampi an um. Bawipa cu hna lakah Bawipa Pu Phu Ling, Reverend Lian Ceu, Pa Mang Khup Lian, Nomi nu, Pi Ṭial Pawng hna cu Bawipa nangmah nih umpi ko hna an zawtnak hi Bawipa minung sinak in cun Bawipa lungrawk ngai thachia ngai dirhmun ah an dir ko hna hmanh seh Bawipa nangmah nih na umpi hna lai i Bawipa nikhat hnu nikhat damnak an panh lai ti zong hi kan zumh an khaan chung te ah an umnak te ah thazaang pe hna law Bawipa nifatin nangmah nih Bawipa na thiang thlarau in umpi zungzal ko hna tiah zaangfah kan in hal. Min kan chim kho lomi hna a zawmi tampi an um, tampi cu damnak na pek hna. Tampi in dam cuahmah Bawipa kan i lawm tuk nangmah nih thazaang pe hna law damnak lamtling pe ko hna tiah zaangfah kan in hal. Laitlang lei in a kan tlawngmi kan pa Tintlem pa Pu Thawng Cin Bawipa nangmah nih zaangfah ko atu hi zual ngai in Bawipa sungah um i cingla rualchan hna cu Bawipa lungrawk ngai in an um lio a si Bawipa nangmah nih Bawipa zei khua dah na khaan lai ti hi kan hngal lo nangmah khuakhan lairelnak kan hngak ko thazaang kan pe ko kan umpi ko a ṭha bikin lam kan hruai law Bawipa nangmah nih kan zohkhenh ko kan zawt tikah kan har tikah damnak kan duh zungzal harnak chung luat cu kan duh zungzal i kan in hal zungzal sihmanhsehlaw a donghnak Bawipa bia a ngeitu cu nangmah na si zungzal i kan in halmi vialte hi Bawipa nangmah nawl si ko seh kanmah nawl si hlah seh a ṭha bik nang nih thlaw kan chuah ko tuzingka kan theih dingmi tuchun kan theih dingmi na thawngṭha zong Bawipa nangmah nih Bawipa thlaw kan chuah piak a chimtu ding na salpa a hmurka a leidang nangmah nih hmang law amah sunparnak minung sunparnak si lo nangmah sunparnak le dawtnak a langhtertu thawngṭha si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe law na thiang thlarau in thuam ko tin kan nunnak nu dap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Lo. December thla tiang lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngṭha kan van luh hlan deuh te ah hika zawn ah hin special guest kan ngei i Salai Tawk Hnin a si i atu lio gospel singer lakah hin Bawipa nih a hman ngaingai mi si i Gospel singer hi tampi kan ngei hna. Natin a tam deuh hi nu deuh an si hna. Kanmah kan farnu Emily hei ti bantuk, Naomi hei ti bantuk, Esther ke hlasa khomi hi tampi kan ngei hna i cu lakah gospel singer pa zong Bawipa nih a thar in kanmah Lai mino chungin a vun chuah ca hin sinah lawmhnak tampi ka ngei i Bawipa zong nih in hmang chin ko seh. Tu hi nangmah Salai Tawk Hnin zapei bang bu vun sawm hna usih. Caan ṭha zaangfahtu Pathian ka thangṭhat. Pathian mi fa hna innka on zungzaltu ZBC nan zate cung zongah lawmhnak bia ka chim i pastor tein seh a fa bik tiang upatnak kan pek hna. Tuni ka thangṭhat ding cu 132 tiin ka rak thangṭhat lai. A ka dawt zia, a ka zaangfah zia, vailam cungah a langter. Kei ca in, kei ca tle, a fa sinak ro a ka pe. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha a ka mur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah hall in ka chim kho lo. A ka daw zia, a ka zaangfah zia, vailam cungah a lang te. Kei ca in, kei ca tle, a fa sinak ro a ka pe. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha a ka mur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka mur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a tam caah a hawl in ka chim kho lo. Sunparnak vialte Bawipa nih co ko seh. Amah sunparnak caan hmang chin ko selaw mino tampi mino tlangval tampi Pathian kan duhnak le Pathian lei influence a kan tuahtu mino tampi hlasa khomi le thawngṭha chim khomi kan chuah kho kan chuah khawhnak ca dingah influence a kan tuah khotu ah Bawipa nih hmang chin ko seh. Tu chun caan ah hin December a zarhkhatnak ah keimah zong kan pastor te nih caan a kan pek tikah hin lunglawmhnak tampi ka ngei tete ka van chim ka duh. A sunglawi ngaingai mi ni hna zong ah hin keimah an fa bantuk, an nau bantuk hna zong hi caan ka van hmuh ve caah ka pa le te an cungah ka lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Bible ca kan mi kan um si ahcun kan Bible ca van kau cawl ko hna usalaw. Kan Bible ca cu Rom cakuat a ngan 13 da 13nak cang 11 in cang 14nak tiang kha kan rak rel hna lai. Rom cakuat dal 13nak cang 11 in cang 14nak tiang kha kan rak rel kan rak rel hna lai. Kan zate in kan rak rel hna lai i online rak zomi hna zong ka zawn ah screen ah hin kan rak tar ko caah khan van rel ve ding in kaan sawm hna. Atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlau caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumh ka nak khan atu ahcun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u law ceunak chung i raldoh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cerhcuar in um hlah u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. I hnahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak kha pumsa duhnak tuah kha ngol u. A cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka vun cam lai. Bawipa kan i lawm. Sunparnak le nak cu zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa vawleicung thawngpang kan zoh tikah vawleicung sining kan zoh tikah Bawipa awlokchong ngai le lungre theih ngai le vaivuan ngai kan um lio caan a si. Hi bantuk caan hna zong Bawipa nangmah nih kanmah Khrihfabu hna zong na kan dawt i Bawipa December thla zong na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Atu chun i Bawipa na thawngṭha kan chim lai dingmi Bawipa a chimtu nangmah rak si ko. A ngaitu ngaipitu zong nangmah rak si ko. Nangmah kan in sawm, na Thiang Thlarau kan in sawm. Na fa Jesuh Khrih min thla ka cam. Amen. Atu chun kan tlangtar cu ka vun ka tar pek ṭhan ta u law media team kha hlau caan kan phan cang ti si lai. Atu lio vawleicung thil sining kan zoh tikah hin Tanai Bible ca kan vun rel bantuk hin atu kan caan hi zei caan dah a si timi hi zumtu nangmah le keimah nih hin i hal o i hal lo awk hin a ṭha lomi thil a si ti lo. COVID-19 kong kan ruah tikah, politic kong kan ruah tikah, social media, news pawl kong kan zoh tikah hin zei caan ah dah kan um cang ti hi kan i hal lo awk hi a ṭha lomi caan kan phan cang. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha ngan 24 siseh, Luke thawngṭha 21 siseh, Mark thawngṭha 33 ah a chimmi cu ka rat lai ahcun a ti. Vawlei cung khua zakip ah hin ral dohnak a um lai i pengkhat le pengkhat, khua khat le khua khat ral na do lai e ti. Cu lawng si lo Jesuh nih chim rihmi cu mangṭam a tlung te lai e ti. Puaṭam ti hal in mi an um te lai e ti. Cu lawng si lo zawtnak a phan te lai i cu zawtnak cu plague bantukin mi khua zakip a phan te lai i mi tampi an nunnak a liam te lai e ti Jesuh nih ka rat lai ah a cang te lai ti a chim. Cu lawng si lo li a hnin lai e ti, earthquake li hninnak um te lai e ti. Cu lawng si lo nal prophet pawl cawnpiaktu hmaan lo tampi an um lai i zumtu nangmah le keimah cu zeitindah kan tlau lai i zeitindah an zumhnak hi kan hrawhpiak khawh hna le tiah hlan awkah chunzan in rian an ṭuan lai e ti. Cu caan ah cun Khrih thawngṭha hi vawleicung khuazakip ah phuan a si lai i cu caan ah cun zeidah cang rih lai ti si ahcun zumtu nangmah le keimah hi persecution timi hremnak zong kan ing te lai e tiah Jesuh nih a chim. Biathlam kan rel rih a si ahcun biathlam kan rel tikah John nih a van chim rihmi cu Jesuh Khrih rat ṭhan lai ahcun caan dongh lai ahcun zeidah cang lai ti si ahcun vawlei cungpi hi economic system timi sipuazi pakhat nih a kan uk lai i cu chung ahcun cu chung aa tel lomi paoh cu thil hi cawk khawh a si lai lo i zuar khawh zong a si lai lo. Cu pi cu chung pi cu mi vialte hi a bubu in um lai i cucu a rawk ṭhan te lai i vawlei cung hin buainak le rawhnak lawng te a khat lai e tiah biathlam zong nih a kan chimh. Atu lio thil vawleicung thil a sining kan zoh tikah hin zumtu nangmah le keimah a simi Pathian bia a rel komi thla a cam komi nih hin bia kan hal ding mi cu pakhat a simi cu atu kan caan hi zei caan dah a si? Caan dongh caan hna hi kan phan cang dara Jesuh Khrih rat ṭhannak hi aa nai cang ko lo maw ti hi kan hal awk a si. December thla a si. Jesuh Khrih chuah thla Christmas thla a si. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah kan i hal dingmi cu atu hi zei caan dah a si? Jesuh Khrih rat ṭhan caan, caan dongh caan kan phan cang hna lo, kan phan cang ko lo maw ti hi kan hal awk ngai a si. Tanai Bible cacang kan van relmi ah hleikhatnak aa van thawkmi cu atu caan hi zei caan dah a si ti kha nan hngalh cang caah hihi nan tuah awk a si e ti. Atu caan hi zei caan dah a si ti nan hngalh lai ti lo. Nan hngalh cang caah atu caan hi zei caan dah a si ti nan hngalh cang caah nan i hlau awk si cang e ti. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Atu lio vawleicung thil sining van zoh hna hmanh usulaw a pakhatnak politic zeitluk in dah kan ram hi politic ruangah a buai. US ram hi zeitluk in dah politic ruangah a buai. Republican le Democratic zeitluk in an buai. Kawlram lei zeitluk in dah kan buai rih. NLD zeilo CNLD kan ti zeitluk in dah kan buai. Politic ruangah hin nu le va zong aa ṭhenmi an um cu. Kan i zui phe zong aa ri ma kha pakhe po che CNLD tang ke anupi nu ke NLD tang ka cheng he ata ahma lam lo che ka thei lo. Zeitluk in dah politic nih hin minung kan lungthin rian a tuan i Khrihfa kan biaknak a kan hrawh ti ka chim duhmi a si. A pahnihnak ah education van zoh hmanh usih education. Cacawnnak ah hin zeitluk in dah kan fanau le hna nih public siang a kaimi hna nih ca kan cawnmi ṭih an nun ti hi nu le pa hna chim kan duh hna. Keimah hi ka zawn ah hin high school a dihmi ka si. High school ca kan cawnmi hi Pathian bia he aa kalhmi lawng te kan cawng. Indiana University a ngan bikmi IUPUI siang ka rak kai. Ka rak kai kan cawnmi vialte hi Pathian bia he aa kalhmi lawng te a si. Vawleicung sianginn ṭhaṭha Harvard, Oxford, Yale, Stanford sianginn ṭha vialte nih mifim mithiam a ṭhaṭha an timi vialte khi Bible he cawnpiaknak aa kalhmi lawng te an si. Cu caan ahcun a nungmi kan si. Nu le pa hna nih kan fale hi ca an thiam tuk e lawng te an hmu an hmu nan ti nan i lawm ngaingai a ṭhami si ko. An fim tuk nan ti. Sihmanhsehlaw Bible nih ca thiammi mifim a kan ti bal lo. Pathian hngalh cu fim hram thawknak a si e ti. Pathian a hngalmi ngakchia kan si hi mifim kan si. Tu chun caan online rak zohmi mino tampi zong van ruat hmanh u. Ca na thiam kha Bawipa sin lawmhnak bia chim ko. Sihmanhsehlaw ca na thiam ruang mifim na si lo. Pathian na hngalh ruangah mifim na si. Nu le pa hna, ṭha ruat hna usih. Atu lio vawlei cung thil a sining kan zoh tikah hin zeitluk in dah nangmah le keimah ca hin le kan fale ca ṭih a nun timi hi kan ralring awk bak a si. Sianginn pawl zoh tikah hin sianginn ah hin zeidah kan cawn ti si ahcun sertu um lo ti kong dah kan cawng cu. Minung cu zeidah kan chuak Big Bang theory in saram in a chuakmi kan si zawng bantuk in minung a cangmi kan si hei ti bantuk a cawngmi kan si cu. Pathian bia he aa kalh bakmi cawngmi kan si. Ṭih an nung tuk. Cu lawng si lo, atu chan i a larmi pawl van zoh hna hmanh usih. Music, tu chan i music a larmi cu pop a si. Pop music cu zeidah hmanthlak a sui ti si ahcun nu le pa sual tuah duhnak, rum duhnak, ka ṭha bik, love yourself, love yourself, nangmah le nangmah kha i dawh, nang le nangmah kha i ṭanh timi hmanthlak a suaitu music a pawtu ah hin. Zeidah pawl i social media pawl ah Vines hei ti Instagram TikTok hei ti bantuk a pawi i cu pawl nih an langhter duhmi cu Pathian bia aa ralchanhmi lawngte a si. Hi ka van chiah cang ko la. A si. Cutikah nu le pa nangmah nih hin kan fale zeidah an tuah? Zei bantuk lungput dah an ngeih timi hi kan ruah ngaingai caan a phan cang. Culawng silo movie pawl khi van zoh hna hmanh sih entertainment music le movie le atu lio a larmi social media a larmi vialte hi mino kan caah hrawktu ngaingai an si. Zei bantuk hrawktu dah an si? Pathian bia in a kan pialter sualtu thil pawl an si hna. Culawng silo rianṭuannak van zoh rih hna usih. Rian kan ṭuannak ah hin keimah zong warehouse ah rian a rak ṭuan bal ve mi ka si. Manager tiang ka ṭuan bal. Cutikah a cunglei minung nih kan ruahmi cu zeitindah hi kan employee hna hi an thazaang kan hman lai i tangka kan miak lai timi lawngte kan ruat. Rian a ṭuan vemi hi family ngeimi an si, a dam kho lomi, a zaw khomi an si ti kan ruat lo. Overtime ṭuan hna seh, tampi ṭuan hna seh le kan mai tampi miak hna usih timi a ruatmi kan si. Tu caan cu kan phan. Nu le pa hna rian nan ṭuanmi zong hi company cunglei nih tangka miak an duh ruang overtime tampi an ṭuanter hna. Hrawktu an si. Atu caan cu kan phan. Vawleicung thil sining kan zoh tikah hin zeitluk in dah a buai i zeitluk in dah ṭih a nun i zeitluk in dah caan chia ah kan um timi hi kan hngalh awk a si cang. Ka Bible ca nih hin nan hngalh cang caah zeidah kan ti? I hlau cang u law kan ti. COVID-19 ruangah caan saupi pum khawh lo kan um, kan thlarau a thi. Sihmanhsehlaw Bible nih cun vawleicung thil sining nan theih cang ca hin nan ihsawh awk a si ti lo, thlarau lei in tho cang law kan ti. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. I hlau cang u kan ti. Ihsawh sawh caan si ti lo hi Jesuh Khrih rat ṭhannak aa nai cang hi caan dongh lai kan phan cang hi cucaah cun i hlau cang law a kan ti. Nu le pa, u le nau hna, online thawngṭha rak ngaimi vialte hna, kan i hlau cang maw? Siloah vawleicung rianṭuannak le politic kong le COVID-19 kong le social media kong mah kan buai rih. A zei ah hin dah na buai cang atu ah hin? Zeitik ah dah Jesuh Khrih rat lai ti kan chim kho lo. Thaizing ra kho men. Kum thong ka zong ra ko lai. Sihmanhsehlaw nizan nakin atu ni Jesuh Khrih rat ṭhan lai nak in nai deuh cang. Vawleicung thil a cangmi vialte hi Jesuh Khrih rat ṭhan lai nak tette lawng te an si. Caan dongh lai tette lawng te an si. Cucaah cun Paul nih a timi hna cu ralring tein um u, timhcia tein um u, zeitik ah dah nupi ṭhi pa a rat lai ti nan hngalh lo caah ralring le timhcia tein um u law thla cam zungzal u tiah Thessalonian hna kha ca a kuat hna. Ka hin ka van uar tuk rihmi cu zeitin dah ti nan nan i hlau law lawng a za lo e te muihnak chung i ral do awkah khan hriamnam kha i lak ko law a kan ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Na i i na hlau law lawng kha za lo na tho i ral do awkah kal ve law tiah an fialmi na si. Kan i hlau lawng a za lo ral do awkah fial ve mi kan si. Hika zawn hin pakhat te van hrilhfiah ka duh ta mi cu khamh kan si lai caan cu kan rak zumh ka nak khan atu ah cun kan nei deuh cang a ti. Hika zawn i khamh timi biafang a hmanmi hi Future tense a hman, hmailei a cang lai dingmi khamhnak kong kha a chim lai ti a telh caah. Bible ca chung khamh timi hi salvation timi khamhnak timi hi three phrase in ṭhen tawn a si. Phun thum an um. Phun khatnak khamh cu justification kan ti a sullam zei si ti si cun Jesuh Khrih zumhnak thawng lawng in khamh kan si timi a si. A cang cangmi si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah a thisen thlet in cross cungah a kan tlenh cang. A kan khamh cang. A pahnihnak cu zei si ti si cun sanctification ti si. Sanctification timi cu Jesuh Khrih nih a kan khamh cang caah nangmah le keimah cu amah mui lo in ṭhang dingmi kan si. Khrih ah nutling patling si dingmi khi kan rian cu a si. Sihmanhsehlaw sualnak chungah um rihmi kan si caah sualnak vawlei um rihmi kan si caah kan tling kho lo, kan pu ṭhan peng. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan khamh ṭhan peng. Maka sanctification ti si. A donghnak cu glorification ti si. Glorification timi cu Jesuh Khrih rat ṭhan tikah zumtu nangmah le keimah keimah kan dihlak zumtu vialte amah he a sunparnak i hrawm in vancung ah kan kai dingmi khi a chim duhmi cu a si. Hika zawn Jesuh hika zawn Paul nih a van chim duhmi cu Rom sin ah ca kuat tik hna nan khamhnak khamhnak cu a ra nan kham kham kan si lai cu a ra dengmang cang e te. Cu a chim duhmi cu glorification pa Fapa Jesuh Khrih a sunparnak kan hrawm lai dingmi kha a hun chim duhmi a si. Cucaah cun zeitin a ti hna ral doh awkah khan i thawh u ti. Ral, ral doh awkah hriamnam kha i lak u law chun ceunak bantukin nuncan dawh in nung u. Zan a langhter duhmi cu zan a timi hi muihnak le zan nih a langhter duhmi cu vawleicung muihnak Satan pennak le sualnak hi a si. Cucu a dih dengmang cang e a ti. Ceunak a ra dengmang cang a timi cu ceunak cu Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih rat ṭhannak ah a chim duhmi si. Vawlei ceunak cu Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun vawlei kal ning hin kal lengmang ti hlah u. Vawlei kal ning kal lengmang ti hlah u. Jesuh Khrih tu kha Jesuh Khrih ziaza tu kha i lak u law tiah a kan ti, a kan cawnpiak. Mirang holh in cun put on Christ, clothes on Christ. Jesuh kha i hruk law a kan ti. Vawleicung thil sining hi nan theih cang caah Jesuh Khrih rat ṭhan lai hi aa nai cang caah ral doh ah khan i thawh u law cucu Jesuh Khrih kha nan ral thuam ah i hruk u law a kan ti. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Jesuh Khrih nan ral thuam ah i thuam u. Zeitindah Jesuh Khrih cu kan ral thuam kan i thuam lai? Efesa ngan paruk nih fiang tein a kan cawnpiak. Efesa paruk van rel ta hmanh usih. Hleikhatnak kan ka van rel lai. Khuachuah hlennak kha nan do khawhnak hna Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u a kan ti. Zei pawl dah an si? Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u a kan ti. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan kedenh caah dinnak daihnak thawngṭha kha chim thawthawhnak kha i denh u. Zumhnak kha phaw caah i kan zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantukin a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chin u law thlarau nih an pekmi thlarau nih an pekmi hna vailam caah khan vainam caah khan Pathian bia kha i lak u. A hlan lio chan ahcun mi pakhat nih ral tuk awkah aa thawh tikah hin ralthuam aa thuam. Thir lukhupi khi an khuh. Thir lukhupi khi an khuh i ka hin an tlang pawl ah hin saphaw ke an banh hna. Namte nih an tuk tik hna khin fak tuk tuk lo ding kha namte khan ding pawl kha an hruk. An ṭang ah hin thirpi khin an banh. An kedenh ah hin kedenh ṭha tein an hruk. An ngal hna khan a ṭem dih. Cu bantukin cun kannih zong Bawipa nih amah hruk ding fialmi fial vemi kan si. Raltuknak ca dingah mi kan va tuknak ca dingah kan kan ralpa Satan kan tuk khawhnak ca dingah cun vai vainam kan herh. Cu vainam cu zei si? Pathian bia a si. Pathian bia kha nan vainam i lak u law a kan ti. Zumhnak kha nan ṭangphaw ah kan ṭangphaw. Atu ka i Bawipa nih Bawipa nih a kan fialmi ralthuam te kan i thuam lo si ahcun tunai kan van chim chung bantukin a biapi in mino hna kan cah ko ahhin tlaunak a fawi tukmi chan ah kan um. Kan nu le kan pa tampi cu an zumhnak a fek cang ko. Kan nu le kan pa tampi cu an zumhnak a fek cang ko tiah kei nih cun ka hmuh hna. Sihmanhsehlaw mano tampi nangmah le keimah hi let's check on ourselves. Persecution hna hi tong ve u law vawlei a kal ning nih hin culture trend pi nih hin vawlei nih a duh ning pi ah hin kan kan kal ahcun hawi tampi zong kan ngei cu. Vawlei a kal ning kan kal tikah vawlei nih a duhmi hla kan ngeih tikah vawlei nih a tuah duhmi kan tuah tikah hawi tampi kan ngei kan lar ngaingai. Sihmanhsehlaw Bible nih tuah u ti u tihin um u a kan timi kan tuah tikah cun hawi zong kan ngei kho lo men. Cucaah cun naa ready cang ma nangmah le keimah? Ral doh awkah naa ready cang maw? Ihkhun cung in na tho i vawlei kal ning in dah na kal rih? Ihkhun cung in na tho i nangmah duh ning dah na kal rih? Ihkhun cung na tho i Bible duh ning dah na kal? Mano nangmah mano hi tampi challenge kan duh hna. Next generation hruaitu kan si nangmah le keimah hi. Kan Khrihfabu kan nu le kan pa tampi hi Laimi kan nu le kan pa tampi cu majority 90% cu kum sawngma cung an si cang. Atu nu kum 20 kum 30 ah nangmah le keimah Khrihfa upa kan si te lai i church chairman kan tuan te lai i Khrihfa lutlai kan si te lai. Cu ahcun timhcia na si cang maw? Mano nangmah le keimah kan pastor te zoh hna u. Retheih thapat tein kum saupi an ṭuan cang. Anmah bantuk an kan ne kan zul kho hna lo maw? Kan pastor te aka hin sia ṭha bik zong si ka pa le te an pahnih ka zoh tik hna hin an kan ne zulh ding hi a fawimi a si lo. Kum 30 kum 40 Pathian rian ṭuan timi hi keimah zong ka van thok ka ti sila zeitluk in dah har timi hi kaa fiang. Zumtu nangmah le keimah zong kan si ve. Khrihfa si sawhsawh cu a fawi te. A phung men te Khrihfa si sawhsawh cu a fawi te. Sihmanhsehlaw true disciple biatak aa putmi ral thuam a thuam ral a dotu Khrihfa si cu a harmi thil a si. Sihmanhsehlaw vawleicung thil ah hin an buai ti lo i vawleicung ral in a tei bal hna lo cu bantuk Khrihfa cu. Cu bantuk Khrihfa ral aa thuam i ral a tu ding Khrihfa hi si ve ding hin Bawipa nih a kan duhpiakmi kan si. Nu le pa hna, kannih zong kan ṭhu sawsawh awk a si ti lo. Khrihfabu ah hin pum um lo eh kan ti awk a si ti lo. Atu kan caan hi zei caan dah a si ti kan hngalh cang caah hin kan tho i kan fale te hna zong Pathian biatak kan cawnpiaknak caan a si cang, thla kan campiak caanak caan a si cang. COVID-19 ah hin excuse kan pek caan a si ti lo. Thaizing zeidah cang lai ti kan hngal lo. COVID-19 nakin a zual deuhmi zawtnak zong a tlung khomi a si. Zeihmanh kan theimi lo, kan theihmi tu cu zungzal a hmun dingmi Pathian bia lawnglawng hi a si. Cucu kan hriamnam ṭha bik, kan vainam ṭha bik ah kan hman caan si cang. Atu kan hman lo ah zeitik dah kan hman lai? Matthai ngan 25 fiang tein Jesuh Khrih nih bianabia an tahchunhnak bia a kan cawnpiak ko khah. Nupi ṭhi tlangval pa cu zanṭim ah a ra i nungak pahra a fimi panga le hrimi panga an um. A fimi panga cu zinan thawl khat ka hlei an kan e te. Zeicahtiah nupi ṭhi pa zei caan a ra lai ti kan hngal lo. Zanṭim a ra i puai a zawhmi hna cu hote an si? Zinan thawl khat in a kan chihmi kan si. Nangmah le keimah tah zeitik in dah kan Bawipa Jesuh Khrih rat lai ti kan hngal lo. Thaizing zei a cang lai ti kan hngal lo. Um sawhsawh, pumh sawhsawh, Khrihfa sawhsawh kan si kan si si ahcun nal prophet pawl thawngṭha dik lo an chim tikah vawlei harnak nih a kan tlunh tikah hin Pathian a mawhchiattu kan si te lai. Pathian a hlawttu kan si te lai. Cucaah cun kan zumhnak ah hin kan zumhnak a fehnak hna kan hriamnam kan taat khawhnak hna a hrah khi fawi tein ral kan tei khawhnak ca ding ahcun Pathian bia hi kan nun nunpi a hau i Jesuh Khrih hrimhrim zong kha kan i hruk a hau. I hruk timi a sullam cu rian na ṭuan i rian na ṭuan tikah na angkin a thur. Ka zawn na angki a thur dih i inn na ṭin tikah cu na angki cu na phoih i angki thar naa hruk. Cucu hruk a sullam cu a si. Vawlei cung kan nunnak hi kan thurhnawm tuk cang. Kan thurhnawmnak angki kha phoih tak i Jesuh Khrih tu kha kan i hruk i ral donak ah kan kal cang ding a si. Kan Khrihfabu kan Khrihfabu hi ral kan do maw zong hi ruat ve hna usih. Kan Khrihfabu pi ZBC Khrihfabu nih Satan ral a do maw? Vawlei kal ning a do maw? Biatak a ṭanh maw? Biatak a dirpi maw? Atu chan ahcun Khrihfa biaknak koko hi a thurhnawm. Khrihfa biaknak tampi, Khrihfabu tampi cu American ram chungah hin thong thong li kar thong riat kar hi kum fatin te biakinn khar a si. Thong li in thong riat kar hi. Zeicahtiah aa pum in um ti lo. Aa pum in um lonak a ruang cu biakinn kha biatak an ṭanh ti lo. Biatak an dirpi ti lo. An duhning paoh an i hruai tik, an duhning paoh an kal tikah an tlau chin lengmang. Vawlei a kal ning vawlei nih a pommi thil hi an pom thluahmah cang. Atu zong news tampi kan theih ko lai. Atu le bang cu nu, nu le nu pa le pa umnak hna cozah cozah nih a pom cang, state songma nih an pom cang. Pathian rianṭuanmi nangmah le keimah zong challenge kan si te lai. Khrihfabu bi zong challenge kan si te lai. Pathian bia aa ralkahmi law tampi a chuak te lai. Cutikah biatak kan dir lo si cu kan Khrihfabu zong hi tluknak a fawi temi a si. Kan innchungkhar zong biatak kan ṭanh lo si ahcun tluknak a fawi temi a si. Kan vainam a simi Pathian bia kan i phum lo si ahcun kan tluknak lawng te an si. Politic kan zoh tikah vawleicung zeitluk in dah ṭih an nun. Education thil kan cawnmi hna kan zoh tikah zeitluk in dah ṭih an nun. Cozah nih a suaimi pawl bylaw le constitution le order pawl atu a chuahmi pawl kan zoh tikah Pathian bia aa kalh aa ralchah aa ralkalh mi lawngte. Biaknak kan zoh tikah biatak a ṭanhmi an tlawm chin lengmang. Cutikah kan nih kan Khrihfabu zong hi nu le pa hna zong nih thla kan cam dik kan cam bik dingmi cu Pathian biatak a ṭanhmi ral a domi Khrihfabu kan si awk a si. Pastor in Khrihfa upa in mino in Sunday school in member kan dihlak in hin ral a domi kan si awk a si. Jesuh Khrih rat ṭhan tikah timhcia tein le ralring tein um dingmi cu nangmah le keimah hi kan si. Tuchun caan ah hin online thawngṭha ngaimi nan si ah kain thawngṭha ngaimi nan si ah tho cang hna usih. Zei caan dah si ti kan hngalh cang caah tho hna usih law ral tuk awkah hin i thawh cang hna usih. Kan hriamnam ṭha bik a simi Pathian bia hi i lak hna usih law Jesuh Khrih i hruk hna usih law cu ral dohnak ah cun a hmai bik ah kal hna usih. Kan chim khawhmi Bawipa nih a sunparnak caah co ko seh. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Sunparnak le lianngan zungzal nangmah ta si ko seh. Bawipa vawlei cung thil sining kan zoh tikah hin Bawipa vawleipi nih hin aan hlat chin lengmang. Cutikah Bawipa zumtu kanmah caah hin Bawipa kan ral hi a tam chin lengmang ko ee. Cucaah cun Bawipa nangmah kan in sawm ṭha, na Thiang Thlarau kan in sawm ṭha. Hi COVID-19 pi siseh, hi vawleicung politic le education le false religious kong ah hin Bawipa buai loin nangmah biatak ah buai in ral a tumi hriamnam nangmah vainam nangmah na bia aa put i ral a tumi Khrihfabu, Khrihfa upa, Khrihfa nu upa mino upa kan sinak ca ding Bawipa thla kan cam ko. Kan Khrihfabu hrimhrim ma Bawipa nangmah nih a thar in rak kan ṭhangh ṭhan law hi December thla hin cun Bawipa nangmah biatak a ṭanhmi le Bawipa ral a domi hmai ah a fongmi na zultu ṭha kan hmang ṭhan ko sawh ti na sin a thla kan cam ko. Bawipa tu chun na thawngṭha ngaimi vialte hna zong Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau in Bawipa rak kan ṭhangh ṭhan law hriamnam ṭha he nangmah aa hruk i Bawipa hmailei a fongmi rak kan siter ko tiah cabia vialte cu khamhtu Jesuh Khrih min lawng thla ka cam. Kan dihlak in kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Tuchun a tlangthiang a rat in siseh, mah le inn cio, mah le hmunhma cio in online in siseh, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak pek in hlathiang in le thlacamnak in le chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.